Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Toyoty Yaris Cross. A Toyota Yaris Cross to taki Yaris na sterydach. Chociaż nie. Yaris na sterydach to sportowy GR Yaris, który ma 261 koni i napęd na 4 koła. Model Cross to Yaris, ale po terapii hormonem wzrostu. Yaris Cross jest większy od zwykłego Yarisa o 24 cm na długość, 9,5 cm na wysokość oraz jest o 2 cm szerszy. Przy tym wszystkim rozstaw osi jest dokładnie taki sam i wynosi 256 cm. Najważniejsza i najbardziej widoczna zmiana to jednak prześwit, który ma teraz solidne 17 cm, czyli około 3 cm więcej niż zwykły Yaris. W zasadzie to auto stoi momentami aż nieproporcjonalnie wysoko, ale prześwit to duża zaleta Yarisa. Wygląd pewnie też, bo Yaris Cross mocno wyróżnia się na ulicy, zwłaszcza w takiej konfiguracji jak moja testowana, czyli w złotym kolorze, ze srebrnymi wstawkami i na dużej 18-calowej feldze. Mi osobiście auto się nie podoba, wygląda nieco karykaturalnie, jak jakaś żaba, ale są osoby, którym przypadło do gustu. W podstawie niestety już tak efektownie Yaris Cross nie wygląda i w bazowym białym kolorze i na kołpaku auto wygląda smutniej, no i nieco gorzej. Cross, jak przystało na crossovera, czy tam SUV-a, ma w koło nadwozia czarny ochronny plastik, który ma ochronić lakier przed porysowaniem, jakbyśmy wjechali w mocniejszy teren. I od razu uprzedzę pytanie. Tak, Yaris Cross może mieć napęd na 4 koła. I uprzedzę kolejne pytanie. Tak, według producenta to jest crossover albo SUV. Producent sam nie wie, jak go nazwać, więc używa nazwy na przemian. Pora więc na bagażnik i tu mam od razu pewien problem. Jak mamy elektryczną klapę, to nie da się od razu otworzyć bagażnika z kluczyka, jak auto jest zamknięte. Najpierw trzeba otworzyć auto, a dopiero potem można otworzyć bagażnik. Dziwne i chyba nie spotkałem się nigdy w żadnej innej marce z takim rozwiązaniem. Testowany Cross miał system bezkluczykowy i już podchodząc do bagażnika, kiedy auto jest całe zamknięte, możemy go od razu otworzyć, tak samo jak i możemy go zamknąć, z możliwością zablokowania drzwi. Dziwne. Sam kufer jednak sporo urósł i ma teraz 397 litrów, czyli aż o 111 litrów więcej niż w Yarisie, bo tam jest kufer 286. Kufer ma drugie dno, które jest dość dziwne, bo mamy dwie deski w proporcji 40:60. To jest chyba po to, że jak wieziemy coś długiego i położymy część kanapy do przodu, to wtedy mamy płaską podłogę na tej części, a resztę rzeczy możemy pchać pod drugie dno. Tak to sobie przynajmniej tłumaczę. Aha, i niestety ta półka od drugiego dna to jest opcja. Tak samo jak haczyki na zakupy czy gniazdo pod zapalniczkę. Dopiero od 3. poziomu wyposażenia jest to w standardzie. Pod podłogą mamy też miejsce na koło zapasowe albo zestaw naprawczy. I to też można spokojnie wyjąć i powiększyć jeszcze bardziej bagażnik. Pora więc usiąść z tyłu. I tu problem pojawia się już po otwarciu drzwi. Po pierwsze, same drzwi wydają się super lekkie, wręcz puste w środku, co potęguje dźwięk klamki, która się mocno odbija. To wpływa na wyciszenie, ale o tym będzie później. Większy problem moim zdaniem to te tylne drzwi, które otwierają się pod bardzo małym kątem. W związku z tym włożenie dziecka z fotelikiem jest bardzo trudne, a to przecież jest właśnie małe auto do miasta. Z tyłu miejsca jest wystarczająco, chociaż spodziewałem się nieco więcej miejsca na nogi. Mam 186 cm wzrostu i dosłownie parę centymetrów na nogi i nieco więcej na głowę. No ale się mieszczę. Miło, że jest podłokietnik, ale moim zdaniem takie rozwiązanie jest nieco niebezpieczne, bo może nam coś wpaść przy mocnym hamowaniu do środka. Wolałbym zwykły podłokietnik bez dziury do bagażnika. Z tyłu nie ma też nawiewów czy złącz, jest za to super twardy i szorstki plastik oraz 2 gazetowniki. A gazetowniki to też niestety opcja. Aha, i nie ma podświetlenia z tyłu, co jest słabe. W nocy z tyłu niemal nic tutaj nie widać. Zresztą podobnie jest w bagażniku, a tam jest żarówka. Trzeba ją pewnie wymienić na jakąś LEDową i będzie znacznie lepiej, no ale to powinno być fabrycznie, bo ta tak naprawdę ledwo świeci. Wskakujemy naprzód. Tutaj witają nas w miarę wygodne fotele, które delikatnie się odkształcają pod pupą, ale poza tym skóra wygląda dobrze. W podstawie, jak widzicie, fotel ma nieco gorsze trzymanie boczne. Fotele mają bardzo dużą regulację, dzięki czemu łatwo wybrać wygodną pozycję. To pora na deskę rozdzielczą. Ta jest oczywiście niemal identyczna jak w zwykłym Yarisie. Ja mam najwyższą wersję wyposażenia, więc tutaj jest nieco większy ekran centralny oraz większy ekran na zegarach. No coś jakby połowiczne cyfrowe zegary, bo boczne wskazania, jak widzicie, są analogowe.
A tak wygląda deska w podstawie. Jak widzicie, klimatyzacja wtedy jest manualna, chociaż wybierając hybrydę, od razu mamy klimatyzację automatyczną w podstawie. Yaris doczekał się też nowszego systemu multimedialnego, który ma ładniejsze grafiki, ale niestety działa momentami koszmarnie wolno. Poważnie, czasami kolejne funkcje wczytują się po kilku sekundach. Kamera cofania też mogła mieć już znacznie lepszą jakość. W 2020 roku najtańsze smartfony mają wyższą rozdzielczość aparatu. Z boku ekranu mamy kilka fizycznych przycisków, z których w sumie rzadko się korzysta, ale miło, że są. W ogóle miło, że mamy zwykłe pokrętła i przyciski od klimatyzacji, tak samo jak są zwykłe przyciski na kierownicy. To jest super. Nie do końca podobają mi się cyfrowe zegary, które, tak jak mówiłem, no są wpółcyfrowe. Chyba już lepiej by było, jakby były w całości cyfrowe, albo jeszcze lepiej w całości analogowe. Ale to już jest kwestia gustu, bo same zegary są czytelne i w przeciwieństwie do głównego ekranu z multimediami, te działają bardzo szybko. Mają też kilka kolorów, w zależności od trybu jazdy. To, co powinno być już dawno zmienione, to ten dynks od resetowania komputera pokładowego. To już powinno być z kierownicy albo kierunkowskazów. To pora na materiały. Tutaj niestety jest bardzo kiepsko. Plastiki są momentami bardzo twarde i ku mojemu zdziwieniu mocno już porysowane. Zobaczcie na przykład na te miejsca przy klamkach oraz na daszku nad zegarami. Chociaż to w sumie chyba ktoś specjalnie zrobił, bo nie wiem od czego i jak można porysować ten daszek nad zegarami. Jest też piano black, które o dziwo jest bardzo mało porysowane, a auto ma 13 000 km przebiegu. Yaris Cross może też się pochwalić sporą ilością schowków, skrzynek czy złącz. W opcji jest też ładowarka indukcyjna. Miło. Pora więc zajrzeć pod maskę. Tutaj są pewne zmiany względem zwykłego Yarisa, bo po pierwsze nie ma podstawowego silnika 1.0 w ofercie, a także jest możliwość dopłaty do napędu na wszystkie koła. Czyli pod maską mamy tylko silniki 3-cylindrowe 1.5, które są zwykłą benzyną o mocy 125 koni, albo mamy hybrydę, też opartą o silnik 1.5 o mocy 116 koni. Hybryda występuje tylko ze skrzynią bezstopniową ECVT, a silnik spalinowy może mieć skrzynię automatyczną bezstopniową lub 6-stopniowy manual. Napęd na wszystkie koła i AWD jest dostępny tylko dla wersji hybrydowej i jest to taki nieco oszukany napęd. Otóż przednią oś napędza silnik spalinowy, a tylną elektryczny, który ma 52 Nm oraz 3,9 kW, czyli około 5 koni mechanicznych. Coś czuję, że gdy przednia oś straci przyczepność, to 5 koni może nie mieć siły, żeby na wzniesieniu popchnąć auto o wadze od 1170 do aż 1360 kg. Zaletą Yarisa z napędą 4x4 może być tylne zawieszenie, które ma podwójne wahacze, a normalnie pozostałe wersje silnikowe mają z tyłu belkę skrętną. Chociaż pewnie przy zwykłej jeździe nie da się tego poczuć, a że Yaris nie nadaje się do jazdy po torze, to raczej bardziej chwyt marketingowy niż realna korzyść. Napęd więc pewnie lekko pomaga przy ruszaniu na śliskim, ale nie jest oczywiście napędem w teren. Ja pod maską mam hybrydę, ale bez napędu na 4 koła. Tak ten silnik brzmi. Tak, po odpaleniu silnika spalinowego silnik dość mocno i głośno zrzęzi i hałasuje, co jest też mocno słyszalne w kabinie. Po jakimś czasie dźwięki te ustają i załącza się silnik spalinowy. I tak wtedy auto brzmi.
czyli niemal idealna cisza z dźwiękiem jakiegoś takiego dziwnego statku kosmicznego. To jest w sumie miłe. Chociaż najmilsze jest spalanie. Auto jest super oszczędne i w mieście cały czas miałem wyniki na poziomie 5 do 6 litrów, a jeździłem zwyczajnie, czasami nawet mocno agresywnie i było dużo korków. Zresztą, im więcej korków, tym spalanie jest mniejsze, bo wtedy możemy więcej używać napędu elektrycznego. W trasie jest nieco gorzej i przy 140 auto pali 7 do 7,5 litra, a jadąc tak ciągle 100-110 auto pali około 5,5 litra. Bak paliwa jest malutki, bo ma 36 litrów, ale przy takich wynikach spalania to w mieście i tak zrobimy z 700 km na baku, a na trasie około 500. To pora na osiągi. Od 0 do 100 auto potrzebuje 11,2 sekundy, więc pora to sprawdzić. Wynik to 10,5 sekundy, czyli nawet lepiej niż deklaruje producent, choć to wciąż dość przeciętny wynik. No i niestety, jak słyszeliście, w kabinie jest naprawdę głośno, raz od pracy silnika na wysokich obrotach, a dwa od bardzo słabego wyciszenia. 120 km na godzinę to jest już taka graniczna prędkość, przy 140 w środku jest bardzo, ale to bardzo głośno i ciężko się już jedzie. Reakcja na gaz jest niezła, chociaż i tak czuć lekkie opóźnienie, a same osiągi są przeciętne, żeby nie powiedzieć słabe. Do miasta wystarczają, ale na trasie jest już dużo gorzej. A co do wycia, to tak, wyje silnik i to mocno, ale tylko jak maksymalnie przyspieszamy z pedałem w podłodze. Przy zwykłej jeździe jest tylko głośno od szumu powietrza. Samo prowadzenie jest poprawne, ale auto nie lubi szybkiej jazdy. Czuć wyższy prześwit i samochód nieco przechyla się na zakrętach. Układ kierowniczy jest mało precyzyjny, ale do miasta wystarcza. W sumie podobnie jak zawieszenie, auto nie jest super komfortowe i momentami jest dość nawet sztywne. Ja miałem też opcjonalne lampy matrycowe LED, które świecą naprawdę dobrze, chociaż czasami za późno przełączają i potrafią na chwilę oślepić kierowców z naprzeciwka. Ale barwa oraz zasięg świecenia jest dobry. No dobra, to porozmawiajmy o cenie. Obecnie na stronie są dwa cenniki, rocznik 2022 oraz już 2023. Będę podawał ceny za 2022, a cennik za 2023 jest około 2000 zł wyższy dla każdej wersji. Tak więc podstawowy Yaris Cross z silnikiem benzynowym 1.5 o mocy 125 koni z manualną skrzynią biegów kosztuje 87 000 zł. Hybryda z przednim napędem startuje od 99 000 zł. Miło, że hybrydę można kupić w najtańszym wyposażeniu. Jak chcemy Yarisa Crossa z napędem 4x4, to trzeba wyłożyć 113 000 zł, czyli dopłata do IAWD to 10 000 zł. Dopłata do automatu dla zwykłej benzyny to 6 000 zł. Mój egzemplarz kosztował 132 000 zł. Bardzo dużo jak za 3-cylindrowe auto o przeciętnych osiągach. Za 110 000 zł mamy 204-konnego Hyundai i20N, a jak koniecznie chcemy crossovero SUV-a, to za 100 000 zł jest 200-konna Puma ST. Jeśli popatrzymy na cenę zwykłego Yarisa, to jest on o 13 000 zł tańszy w hybrydzie niż Cross oraz aż o 18 000 zł tańszy w zwykłej benzynowej odmianie. Bardzo duża dopłata. W ogóle w ofercie jest też wciąż model CHR, jest on o około 20 000 zł droższy niż Yaris. CHR ma jednak 4-cylindrowe silniki i jest nieco większy, lepiej wyciszony, chociaż ma mniejszy bagażnik i mniejszy prześwit. Jeśli chodzi o konkurencję na rynku, to wydaje mi się, że takim odpowiednikiem mogła być Honda Jazz Crossstar albo któreś z Suzuki, np. Vitara albo S-Cross. Wszystkie te trzy auta oferują też hybrydy, niskie spalanie i przyzwoite wyposażenie. Honda co prawda jest nieco mniejsza na zewnątrz i ma też mniejszy bagażnik, ale oferuje nieco więcej przestrzeni, zwłaszcza dla pasażerów z tyłu, i jest tańsza i szybsza.
Suzuki jest większe i przy tym tańsze i oferuje zwykły napęd 4x4. Toyota Yaris Cross ma moim zdaniem dwie zalety. Niskie spalanie w mieście oraz duży prześwit. No w sumie 3, bo bagażnik też jest całkiem duży. Ok, do zalet można też dodać finansowanie, bo to Toyota zawsze miała dobre, oraz renoma. Auta Toyoty wciąż są uważane za bardzo trwałe. Tylko co mi z dobrego finansowania, jak auto jest bardzo drogie, zwłaszcza jak na auto z 3-cylindrowym, no niezbyt mocnym silnikiem. W ogóle auto ma dużo wad, jak słabą dynamikę, bardzo słabe wyciszenie, twarde plastiki, wolne multimedia, brak podświetlenia tylnej kanapy oraz tylne drzwi, które otwierają się pod bardzo małym kątem. Aha, i niskie spalanie znajdziemy też u konkurencji, tak samo jak i niższą cenę. Cześć!